Ministry. Those abasevayo already, you are in ministry. Ngifuna sibambe loo nto leyo. When we talk ministry, it's not only abashumayelayo, it's not only abahlabelelayo, it's not only ababamba mic, but any person or server in the house of God is in ministry. Are you together, bazalwane? So I earlier we spoke to the intercessors and into identify with them ukuthi ministry is work. So anyone who's coming into ministry must know ukuthi I am coming to work. So my attitude of serving in the house must be an attitude ethi I am not here volunteering. Abantu abavolunteerayo, we are at their mercy. Maye available, available. Maye ngekho available, akunandaba futhi. Those are volunteers. But people who are working know ukuthi I have an obligation, ngifanele to be there. Are we okay? But with us, I want us to look at a few qualities of the mighty man of David. I know good I've started this subject here, but we never really got anywhere. I want us to look at what we call the mighty man of David. You will find indaba yabo in the book of Samuel, 1 Samuel chapter 22. 1 Samuel chapter 22. 1 Samuel chapter 22. Ngizofunda just bits and pieces for the sake of what I want us to pick up. When you read, maybe you can focus, kimina, just a minute. When you read the story of David, especially this book, this is towards the end of recording his whatever. One of the things that the writer does here, he begins to share with us the victories of David. So he begins to outline izinto ey'namandla ezenziwa uDavide in his position as a king. He will outline ama victories against nations, against kings, against whatever else that we know. And it is so amazing because David goes down as one of the greatest, in fact, not one of, he goes down as the greatest king ka-Israel. Hence, even uJesu makuthiwa uzoza kuthiwa he's gonna sit on the seat of David as king. So that's how much influence and impact David had kwi-ministry yakhe as a king over Israel. But what the writer does here, he does something so powerful that if ungayinakanga ungadlula masinyane. Before he closes the chapter on David and his victories, he begins to then introduce us to what is known as the mighty man of David. What the writer seeks to do is to make me and you understand ukuthi the victories of David were not only because of him alone, but it was because there were men around him who were serving with him. Are we okay, bazalwane? So this is a group of dedicated men. In fact, these men did not come to David great, but they became great serving David. Please note that, bazalwane. There is greatness in serving. Kunabantu abafika bebuthaka, but through their journey of serving, they've seen God. Not as you are working on izinto kaNkulunkulu, God works on you. Let me give you a CV yalabantu abafika kuDavid, whom now they are known as the mighty men of David. Read, listen, read with me. Go verse number 1. Lithi, so David left Gath and escaped to the cave of Adullam. Lithi, soon his brothers and all his relatives joined him there. So that's number one. David, this is before, maybe for someone who wants to understand. This is after David bamgcoba as king, but Saul was still reigning esitulweni. This is when Saul started to see ukuthi David is the one ozomsusa ogcotshwe uNkulunkulu. Now King Saul began ukufuna ukubulala ulona uDavid. So David had to then run away from home. Are we okay, bazalwane? So then the Bible tells us ukuthi soon his brothers joined him lapho in the cave of Adullam, lithi and all his relatives, because uSaul wanted to kill whatever yakabo David. Verse number 2. Bese lithi ke, then others began coming. Bese lithi men who were in trouble. Lithi or in debt or who were just discontented until David was captain of about 400. So David did not receive soldiers. These were not soldiers who came to David. Kuza abantu were broken, kuza abantu were rejected, kuza abantu were indebted, kuza abantu who were nothing. These were broken people, but they joined him. But they served him with their heart, that you could not write the legacy of David without including them. And from where they started as broken men to now being called the mighty men of David. So in the journey of seven, I want you to ukuthi ubambe le nto ukuthi you cannot serve God and you don't see God work in your life. I can guarantee you, I can bet you with everything I have. You cannot serve God with your heart and not see God work in your life. It cannot. Unless if you are serving amadlozi, unless if you are serving abalele noma abaphezulu noma phansi. But if you are talking about God, the one who acts in heaven, the one who created all things, awukwazi ukumseva bese kungabonakali. They came as broken, as indebted, as discontented, as nothing, as rejects. But later on, we see their CVs has been upgraded. There are people whose CVs are about to be upgraded. I know ukuthi abanye bethu, you have been serving so long. It seems as if God is not seeing us. But let me tell you, you cannot serve God and not see God work in your life. I wanna share quickly some of the qualities that you find in these men who were called the mighty men of David. Because the effectiveness of the church, bazalwane, depends on each and every one of us. Osisi Maria wa nkutla mos. Welcome back. Effectiveness of the church. The victories of David were not because David was a great warrior. He was a great warrior, but he also had men who were fighting alongside with him. So ngifuna wazi ukuthi no matter how small your role may be, it contributes to the effectiveness of the church. Sisonke angithi bazalwane? All right, let's go. So there's a posture, what I call the attitude of a church worker. And it is shown through the qualities of this man. Kune posture eseva ngayo bazalwane. Asisevi nganoma kanjani, but there's a certain posture of a church worker. Number one, let us read. I'm gonna give you all these points. I think there's four of them, if not three, and then we quickly go. All right, let's read 2 Samuel chapter 23. Sizohlala lapho. We're gonna be picking verses there and there. I wanna just highlight a few things as we walk together. Number one, let's read. And next to him, among the three mighty men, was Eleazar, the son of Dodo, son of Ahohi. He was with David when they defied the Philistines, who were gathered there for battle. Listen to this. And the men of Israel withdrew. He rose and struck down the Philistines until his hand was heavy. Lithi, and his hand clung to the sword. And the Lord brought about a great victory that day. And the men returned after him only to strip the slain. I want you to hold on to this. The Bible tells us about a man, one of the mighty men of David, his name lithi Eliezer. The Bible tells us ukuthi khathi belwa namaFilisti, lithi the men of Israel babaleka, they withdrew, but lithi yena he fought. Lithi walwa until izandla zakhe were weary. Lithi wabamba isword until he could not separate his sword from isandla sakhe, but he kept on fighting. So point number one, what is the posture of serving? Number one, these men served with their all. It's commitment. Commitment. Yabo le nto yokuthi walwa until you could not separate his sword from his isandla. Okusho ukuthi he was given to what he was doing. That is the very first character that I want to highlight to us. Ukuthi what made the men of David to be known as the mighty men, what contributed to the effectiveness and the victories of David was because he was surrounded by men who were committed. Men who had given themselves to the work of God. Yazi bazalwane, ngifuna mina sifike kuyi-level whereby makukhona into ekubambayo ukuthi uze esontweni kubonakala ukuthi hayi man akekho mnandi, is worried this person, nabantu abanawo besho ukuthi kanti what's wrong with you? No, I'm supposed to be somewhere because I know ukuthi kunendawo where I've committed myself. I've said this again and again ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokuthemba abantu abangathembekile in ministry, abantu that you are busy drafting, njengomama Thwala who drafts ilona, usathi uyadraft umuntu uthi usenda out ilist yabantu aba umuntu angikho this Sunday. I'm not saying ukuthi sizohlala sikhona, but there's umuntu who's responsible. They know if something comes up, they come first, angalindi kuze kuphume iprogram bese yasho ukuthi akekho. Commitment. Is the church of God with me? So these men that David did not need to worry or noma to be concerned ukuthi I wonder bakhona yini. He knew ukuthi mayethi let's go forward, his men will be there because they were committed, they were given to the work. They served with their all. Son, it applies. Let me tell you, ushering. and the greeters, these are the most important. Because before people can meet anything and anyone of the church, they meet us. And i-commitment ibonakala in every single thing umuntu ayenzayo. Ngisho umuntu emile kwi-post yakhe ephethe i-umbrella yama-visitors, what. If i-commitment ingekho, kubonakala ngisho i-umbrella ukuthi lo muntu ome lapha akafuni ukuba lapha. Kubonakala ngisho iskipho osigqokile ozafaka i-badge ukuthi le badge ihlele emntwini ongafuni ukuba la. Because i-commitment shows in everything oyiyo. Because you may be there, but if commitment is not there, it's going to show. Kwi-uniform enhle, black and white, and a badge. But the commitment is ukuthi lo muntu akayifuni lento ayenzayo. Commitment. Nibambe into yokuthi before people can meet the singers, no matter how much we practice engakhona, manje bathiwa bane-meeting somewhere, no matter how much they can rehearse and practice ingoma ezintsha, if thina who people encounter us first, bathola nje umuntu osawa, already umoshela i-service lo muntu. Noma singacula kahle, sishumayele kahle, uzoba blessed, but it's not coming back because uhlangane nawe wena u-moody namhlanje. U-moody because kuthiwe sigqoka amasheti a-pink, wena unalo isheti eli-pink, so u-moody ngenxa yesheti eli-pink. So they served with their all. There's no greater blessing to any church, to any pastor, to any leader than having abantu who are dedicated. Ayikho into ebuhlungu thwala njengokuhamba nabantu abangekho committed, because kumele uhambe ubheka ukuthi kusesekhona bani. Painful. Uthi umuntu umthembile umbone engasekho. Angithi I made this example ukuthi when you start something alone, uyikuka wedwa, and then someone comes join you. The same power we sense outside this because now there's two of us. The next thing you are carrying and the person is not there. It destroyed the work of God. But son, it's the year of the next level. I want you to be injected ukuthi angeke iwe esayidini lami. Nje, make a decision ukuthi angeke iwe esayidini lami. Ngiyabonga baba Sibanda. Angeke iwe la ngibambe khona mina. I am going to be committed. Commitment, as I'm repeating this, commitment doesn't mean you are always going to be there. But it's possible ukuthi you can always be there. But in case kunezinto ezivelayo and you are not there, report on time. Don't wait for me to say, sicela uzosimela emnyango. Hayi, angikho this Sunday. Committed people, they report first. Because it shows what they are thinking about umsebenzi wabo. Those who are leaders, bazalwane thina who are led, asingabathwalisi umsebenzi. Sis Queen, noma ungangibheka kabuhlungu. Asingabathwesi umsebenzi, umthwalo. Because if positions and situations can be changed, my question is always ukuthi if I were to be the leader and someone engim leader enze the way mina ngenza ngakhona, would I be happy? So that's number one. Ngingaze ngithathe isikhathi esiningi. They served with their all. It's commitment. Can you please give yourself to what you are doing? Whether you are ushering, give yourself. But it's only 3 hours of smile. Just 3 hours. 3 hours of smile. I smile for the smile esiphelele nje impela. Just 3 hours. Ungabuyela ke kumhine wakho la udle imask oyidlayo ke daily. But nje mabu nje kuyi Sunday uqala upractice from endlini nje. From endlini ulule smile. Because that's all we need from you. All right, number 2. Verse number 11 and 12, same scripture. Written next to him was Shammah. And I like the way the writer puts it, next to him. So these people are serving together. One is giving commitment. And let me tell you, good traits, they flow. If you are standing next to someone who's committed, it also rubs off you. And we now have a whole team of people who are committed. Let me tell you, where commitment is, smaller problems ayaphela. There was a time we had issues with our praise team because there was problem of uniform, uniform, sifuna uniform eningi, ziningi izinto, sishintsha njalo. Because there was no commitment, there was no unity. But now, I think manje bachange even more. But because kunabantu who are committed to these things, these smallanyana problems, we always find solutions around them. Does it mean they don't have problems? They do have problems. But the commitment iyalwa nezinye zezinto ey'ncane, and that goes with every team. Where there's commitment, akubonakali nama issues amancane. All right. And next to him, verse number 11, was Shammah, the son of Agee, the Hararite. The Philistines gathered together at Lehi, where there was a plot of ground full of lentils, and the men fled from the Philistine. So you see, there's a group of people. Shammah is one of them. Lithi, the Philistines attacked. Lithi, all the other men, they fled. Babaleka. Verse number 12. Lithi, but he took his stand in the midst of the plot and defended it and struck down the Philistines, and the Lord worked a great victory. Sometimes uNkulunkulu ufuna abantu abazoma laba bekwe khona. So, key number two, everyone played their role to the best of their ability. La ukhona, give it your best, bazalwane. La ubekwe khona, give it your best. You may think you deserve higher. You may think laba bekhona wena ufuna ukuba lapha. But ngoba ubekwe emnyango, give it your best. Lithi he took his stand. Lithi and he fought. And ukuma kwakhe nokuzinikela kwakhe, lithi uNkulunkulu worked a great victory ngayo. He took his stand. Bazalwane, wherever uthenjwe khona, thembakala. La uthenjwe khona, thembakala. You see, once waba umzalwane osevayo who always has issues, you always complaining about one, you are complaining about two, you are complaining about number three, check your commitment level. Check your commitment level. One of the signs, I'm not saying ukuthi don't raise issues, but I'm saying one of the signs umuntu ongasafuni ukuseva, qala ngama problems. They don't just abayeki. Ama leaders can tell you, umuntu akavela ayeke ukuseva, uqala kube nama issues, issue after issue, issue after issue. Lo muntu eventually will fall away. Lithi he took his stand. Give it your best. Remember, bazalwane, we cannot be an excellent church that is believing God for the next level. But if each and every one of us, la kame khona, does not give us something excellent, they are not contributing to the next level. Excellence akuvele kuthiwe the church is excellent. Kuthiwa the church is excellent because the usher who was standing at the door is so excellent. The visitor, the one who deals with me, is so excellent. So the more each and every one of us give our best, then kuthiwa the church is so excellent. Why? Because each and every person gives it their best shot. Image yebandla yalimazeka ngomuntu oyedwa nje. Kubheda umuntu oyi-1, kuthiwe lela sonto banje. Hawu, susimithe sonke? No nje, just ngomuntu oyi-1. Same with excellence. Give it your best. Give it your best. Look the part. Look the part, bazali. Uyabona eyama usher, eyama visitors care team, eyama greeters, ifuna ube give your best. Lapha sinifuna nibahla, sidlali futhi. Siyazi uNkulunkulu akanandaba nezimpahla. Kulezi sinifuna nibahle, ningadlali ngathi. Ningadlali, sinifuna nibahle, ni neat. Umuntu mayengena nje ehlangana nawe asho ukuthi hayi, kule sonto abantu ba right. Noma ngase ngangena phakathi athele thina siyilengela, kodwa mayehlangane nawe uzoconclude ukuthi kule sonto bane order. Because people don't judge the church based on the people who are attending, they judge based on the people who are serving. Sinifuna nibahle, thwala, sinifuna nibahle. Sinifuna nibahle. Neat, nicely groomed. Ngabeka intshebe ngathi nisebenza emateksini. Mayikhona intshebe ayitrimwe kahle. Bonewo inwele, sicela inwele ezineat. Makuyi afro ayikameke ibe neat. Ungabi ngathi uvuke phansi kwebridge wazoseva. Kule bazalwane, kule sinifuna ni neat. Kule amateka angcolile sidlala leyo nto. Mafusana, amateka angcolile nje. Iteki lizokusurprise wena mnikazi wala ulizwa, siyalizwa thina. Siyalizwa thina esiseduze kwakhe, vele lithi nje fu. Siphelele. Amakhwapha bazalwane, into ezamakhwapha. Roll on. These are basic because you are talking to abantu eduze here. Angithi kunomsindo, abantu bani igama? Konje, it's nice to meet you. This is your first time here. Ukhuluma close manje umuntu oh kuphu vele kuthi fu. Uvele uluze interest yonke. So please, hygiene is important as ushers. Hygiene. Smell fresh, bazalwane. Sisigugu uthengisa ama perfume la cheap. Awudingi ukuthi uziyothenga ama Calvin Klein. Awudingi ukuthi uziyothenga abo Ronaldo and what. Simple scenty perfume and smell nice. When you hug someone, umuntu angasho ukuthi, "Wayithatha iperfume yami nangumuntu." Ngiyangicela. Excellence at every level, excellence. Asishumayela into yokugqoka la, but ke kuma ushers siyayishumayela. Bosisi, cover up nicely. Macleavage angagcwali yonke indawo. Akusike KFC la, breast and thighs. Cover up. Cover up. Cover up, bazalwane. Siyangicela, cover up. Nikhuzane futhi nitshelane ngothando. Busu roll on. Ngathi khona into esithe offside. Sibe nendlela esikhuzana ngayo because sometimes we are not aware. Qiniso lithi sometimes you are not aware ukuthi you don't smell nice. Sometimes you are not aware, but be aware. Roll on is very cheap. Mawunganayo cela abazalwane bekuthumele ilona besokunika ama roll on. But make sure ukuthi there's nothing that's going to disturb your ministry. Are we okay? So everyone must be accountable in their role. So that is number 2. Everyone played their role to the best of their ability. Number 3, verse number 20 and 21. And Benaiah, the son of Jehoiada, was a valiant man of Kabzeel, a doer of great deeds. He struck down 2 Ariels of Moab. He also went down and struck down a lion in a pit on a day when snow had fallen. I always love this particular passage. Ngithanda le fact ukuthi the writer had to give me and you an idea ukuthi lelanga ayenza lezi zinto ngalo was a day where snow was falling. So point number 3, willingness to serve in unfavorable conditions. Not complainers. Asina umbrella enough. Asina lo, asina amabheja eshoda. Asina, We serve even if it's unfavorable. Ezinye zezinto ayidinga ukuthi lokhu uzibika. Thwala nje umbrella wena uze neumbrella yakho akhona la esontweni siyazama ukuthi afane. But ke mayeshoda ama umbrella asingayeki ukwenza into e-right because siyashoda. Lithi he went down with the staff and snatched the spear. We serve with what we have. Church workers are there to be a solution, not a burden. Ungabe umthwalo kumuntu okuleadayo. You are always complaining. Akwazi ukufika early. Ayabe hayi bazalwane. Futhi into late coming ngiyayibona iyanda. Into late coming iyanda. Kithi servers. Abantu abasevayo ufika late esontweni. Fidel ufika late esontweni. Late, late, late esontweni. Sikwazi bazalwane. Can't. As people who are serving in the church, we should be an example. We are the one who communicate and display the culture of the church. People must look at us and say, this is how it's serving is. But sifika nabazalwane nathi woseva na ufika nabo ngena nabe gateini. Sugijima uzobeka ibag, usuphuma ngaphandle, hey, usula amagwinya. Hayi bazalwane. Abantu abasevayo nje 10, 9:30, 9:45, they're already here. They're already here. Abazalwane bangena nathi sayisota out wena hamba olabo lapha niyakhombana abantu bangena. Hayi bazalwane. This is year 2026. Bayingaka abantu abathi we're doing things differently this year. 2026. Bazalwane, plan your days ahead. You know there's a Sunday coming. You know you are needed early. Plan night before. Makukhona izinto ezikubambayo, start night before. If awukwazi ukuvuka early, which is something that you should work vuka early on a Sunday. Do everything else. Makushanje u9, you are done, done. Usu ready nje ukuthi uphume makumele uphume. That's how we're going to serve this year. The last one. Okay, second of last. Verse number 23. So the third one I said it's willingness to serve in unfavorable conditions. Kunimvula, umuntu osevayo akekho esontweni naye. Because kunimvula. Hayi bazalwane. I think akungabi into esikhulumayo le. Kunimvula, kulova abazalwane, kulove nabantu abasevayo. Because kunimvula. Can't be. Verse number 18, 19. Lithi now Abishai, the brother of Joab, the son of Zeruiah, was chief of the 30, and he wielded his spear against 300 men. Lithi, and killed them and won a name beside the three. Bese lithi, he was the most renowned of the 30 and became their commander, but he did not attain to the three. Point number four, it willingness to serve without a title of position. You don't have to be an assistant usher leader for you to pick up where things need to be done. If it happens, sisimangela akekho, akungabi nezinto ekuthiwa zenzakalanga because usisimangela akekho. Akunazinto ze-leader. If a leader is not around, someone else must take their place to ensure ukuthi makuthiwa kufuneka i-report, hayi i-report, ngicela i-report, asiyenzanga, sisimangele bekangekho, hayi asiyenzanga, usis Precious bekangekho. It can't be. Lithi, he was the most renowned with 30, but he did not become part of the three. Because in the mighty man God David, there was the three that was next to him. Bese kuba na 30, bese kuba na other 400, 300 and something, because there were 400 of them. He was in the same class as the three, but was never part of the three, but he gave himself still. Sometimes userve ube ngcono kune leader yakho. Ayingakuphakamisi leyo nto. Serve where you are, serve them. Ungam expose. Ungenzeli ukuthi ufuna ukum expose ukuthi wena ungenza kangcono. Serve them la lekha khona, cover them. This is how we grow as a team. It's not about me, but it's about the work. Cover each other. Ungathuli ubone ukuthi le decision ayithathile izosishayisa amakhanda. No, come back with respect. Ngihambi lokuhlebe eduze. Hayi, but niyabona i-leader. Ah yeah, I no. Ah yeah, no, don't do that. Don't be like that. Don't be an Absalom. Absalom lithi wayeme esangweni a bad mouthing i-king ubaba wakhe. Lithi he wanted to win people over to him. Don't like that. If you are serving, make sure that you serve to the best. Even if your leader is lacking, cover them. And then the last one, verse number 13 and 16, chapter 23. Lithi, and three of the 30 chief men went down and came about harvest time to David at the cave of Adullam. Lithi, when the band of the Philistines were encamped in the valley of Rephaim, David was then in the stronghold, and the garrison of the Philistine was then at Bethlehem. Lithi, and David said longingly, "Oh, that someone would give me water to drink from the well of Bethlehem, that is by the gate." Then the three mighty men broke through the camp of the Philistine and threw water out of the well of Bethlehem that was by the gate, and carried and brought it to David. But he would not drink of it. He poured it out to the Lord. The best way to serve your church, point number 5, be a worker who's able to read the room. Take initiative, bazalwane. The Bible lithi David wazisholo nje wathi yo mangathola amanzi, ngiphuza amanzi by the well yasesangweni lase Bethlehem. Lithi the three men bakhe abalindanga ukuthi ethi ngitholeni amanzi. They read the room, lithi they went to get that water. Ungalindi yonke into ufuna ukutshela ukuthi thutha lo ubeke la, susa lesitulo ubeke la, susa le. Take initiative. Take initiative. Uyabona ukuthi lento iyasana. Last week I noticed ukuthi sisalile la. Take initiative and go back later and say, "Leader, ungamangali ngenze so. I've noticed ukuthi 1, 2 and 3, I decided." Take initiative, bazalwane. Take initiative. Cover where there are gaps in your team. Ungayekeleli izinto zizeyibhede ukuze ku-expose someone. Cover and talk to them on the side. Are we okay, bazalwane? So that's the posture of serving. If we are going to be an effective church, Starts here, bazalwane. Ushers are the face of the church. Ushers. Mangithi ushers, sengibala everyone. Maybe let me say the hospitality. We are the face of the church. Before a person can meet any other person, they start meeting with us. Make sure ukuthi from you they have something they will remember. All right, let's get to our manual and then I'm gonna touch on just a few things. And then people who are, Mrs. Mangele will take some, will share some pointers. I'm gonna challenge you also. Sis Prit, you've been serving too long. You also share some things, just some tips. Sis Precious will also share some of the things that you have identified. All right, where's my manual? Manual, manually. Okay, we're going to skip all the way to page number. Do we have page numbers? We don't have. We're going to skip to page number, if give it page 5. La it ushering and greeting ministry. If you have a question, please do feel free to ask. If there's any question, ngiyayithola ushering and greeting ministry. Yeah, not in greetings, ushering ministry. Yakudala yami. Oh. Okay. So, okay. So what is an usher and a greeter? Is a spiritual ambassador of the local church. Cela uyibambe lapho. You are an ambassador. An ambassador is someone who represents. Masikhuluma ngama ushers, sikhuluma ngama greeters, sikhuluma ngama yes, and meeters. Are we finding? Ngibona uBhut Musa ngathi u right, Bhut Musa, ngibona ngathi u confused impela. Is it page 4 kinini? Okay, sonke sitholile ngithi. Mangayithola ungasabi ukusho, we are good people, ngeke sikuhleke kakhulu. Ukuhleka khona sokuhleka, but not kakhulu. So a greeter is a spiritual ambassador. Bazalwane, the only focus of an ambassador is to ensure that they represent their countries well. An ambassador does not represent himself, but they represent their nation through and through. Akukho isikhathi la ambassador khona izotholakala ithi mina ngokwami ukucabanga. Awukwazi ukufika kulo level where you are the one who is talking. An ambassador represents entirely the country that has sent them. So in our case, we as ushers and greeters, and we are representatives of the local church. They serve as a first representative of Jesus Christ for a worship service. Before the person can meet, this is so powerful, yes. Before a person can meet Jesus in the word, they meet you who represents Jesus. So make sure that you don't contradict the Jesus that we are preaching on the pulpit. As a meter, as a greeter, abantu abangayibuzi ukuthi kanti lo muntu yena usontaphi, because lento eshunyayelwa la nalento abayenza ngaphandle ayifani. So before people can meet Jesus in the word, they must meet Jesus in you as ushers. They must meet them in your smile. They must meet them in your polite demeanor. Yazi bazalwane, yazi khona, yazi ube polite ngendlela man, ube welcoming. I don't know if yimi obona wrong yini or I've noticed ama greeters wethu, right, ngizongicorrect, right, angithi ngisuka ngifika ngenye indlela kodwa ngike ngafika nangeyinyawo, ngike ngehla nge-Uber lapha ngangena la. Bazalwane, as meeters and greeters, we are not positioned, awuboshelwanga. People must not come in sibanike umthwalo ukuthi kumele beze kithi. We meet them. I'm standing here, someone comes, "Oh, welcome." Thina sibanika umthwalo plus nima ngapha, omunye ame ngapha, so umuntu shem ngoba unazi nonke. Awu siyabonga. Hey, ha, hey. Ngishaya umfiko ngizofika nini esontweni ngibhizi nani? Kofika nini esontweni? Kanti if someone come, one must attend them, hug them, greet them. If it's someone new, walk with them, talk to them kancane, and let them go. If it's those that we know, abazalwane, even if we approach them, hug them, and let them go to church. So we are not asimanga lapha asisona iglu asiboshelanga. We approach people, we welcome. We welcome. Kanti aniye emahhotela yini bazalwane? Yabo le nto inokuphelela la ipheni izosilimaza. Niyayibona kodwa ukuthi lento yenu izosilimaza. Uthi wehla nje elona ehhotela nje beku-welcome. Hayi ukuthi bona wena uyakuba uyo-welcome bona. Phela lento yokuthi siza kini thina sizonibamba izandla, thina si-welcome nina phela. So kungasinika umsebenzi wazalwane ukuthi senze le zigzag enisenzisa yona. Ngisukela kuBrian emnyango ngiye kuSis Queen phansi kwe-basketball hoop, ngize ngazi ukuthi kuba nojali kuSis H la ngizothola uSis Precious emnyango. Hayi bazalwane, approach abazalwane. As a greeter, you meet people. Welcome, thank you. If it's someone that you have not seen, you are not sure, ask them, is it your first time? Ask them, yes sir. Is it your first time ufika la? Wow, thank you. Ufike kahle namhlanje. Into eshunyayela lapha iyashisa. You are representing the local church. Fike kahle. Make sure ukuthi na next week uyabuya khona into ekhona. I'm going to tell the pastor ukuthi ukhona. Let them know ukuthi we value them. Meet us and greet us. Is it difficult? It's difficult. We know, we have an idea abantu asebejwayele nabangajwayelanga. So lo ngekho sure, there's nothing wrong politely. Ungambuza ukuthi uyaqala ukufika vele. No, just nicely. It's nice to see you. Is it your first time coming? If no, no, it's not my first time. Thank you for coming back. If it's the first time, wow, thank you. Wow, we are so blessed to have you. Wow, Bekshisa last week. I'm sure not today. It's going to be hot. Enjoy the service. Someone is going to direct you where to sit. Have a conversation. This is Queen. Nathi ke emotweni la. Siyanithanda bazalwane. Jesu inkosi. Please let's engage people. Let's welcome them. Let's approach them. Let's direct them. Let's have conversation. Even abazalwane esikhona say, oh, welcome back. Wow, hi, Coco. Yabona, it's not your first time. Welcome back. We are together. Just have that conversation. Be welcoming. Make sure good people feel welcome. You are the representatives. Practice lento spilling. Practice it. Practice it. All right. And the core tasks of ushers and greeters. Number one, they perform a central ministry in the church. They greet and welcome. Very important. People must feel welcome. Impela. People must feel welcome. Be presentable. I'm repeating this. Please, bazalwane, be representable. Not representable, be presentable. Be presentable ngendlela emangazayo. So we greet and we welcome people. We sit them. We sit them. Number two, number three, we assist the congregants. So now this speaks of the ushers now within the sanctuary. We assist the bazalwane. We assist with distribution of any information. We assist someone, uyambona someone ngathi akahlalisekanga kahle, you attend to them. If umama womntwana uphethe umntwana, uyabona ukuthi you attend to them. So we are attending to the congregants to ensure ukuthi they have a good service. We are not just ushers ngama uniform lapha, amaphoyisa ongawazi ukuthi aqashwe ubani. But ushers must be people who are continually aware of what's happening in the church, in the service. So we greet and welcome, we sit, and we also assist the congregants. So we sort of, we not sort of, we help create an environment that is favorable for worship, noma to worship. Umzalwane akangeze esontweni abe ne-stress nje because of whatever. Maybe uhlele emuntwini ohluphayo, uyiphuzele. As ushers, it's our role to attend. Thathe lo muntu yomhlalisa emuva lo hluphayo. We okay? So we make sure ukuthi abantu feel welcome from the moment they set their foot in that yard until we say, "May the Lord God bless you." Even when they leave, bazalwane, our ushering and our visitor greeting and what, ayipheli mangabe sekuqala iservice. Ushers and greeters, umsebenzi wethu uphela mase kunganamuntu la. While the visitors care team deal with the visitors, thina, we are sending off abazalwane. Just like we welcome them, we send them off also. Thank you for coming. We hope you enjoy the service. If you have picked up the new visitor and as they leave from the table, hope you enjoy the service. Hope to see you next week. Even abazalwane, sobonana next week. Tuesday service njalo. Asibonane on Tuesday. So we don't go to bakuthiwa nje amen, sesigijima namazimba, sesigijima ofidela bodobho amathini, sekubhizi manje, it's business. Awusekho lapho. Othwala basasizwa nokusizwa lapho. Sisiprit fundise sila. Hayi bazalwane, let's allow the church, let's allow bazalwane to live. We send them off with love. We still have those smallanyana conversations. We send them off nicely, and then when everyone is left, then sesingaqala ke sishayane, sidushuzane, sixoshane emakhapethini, siyehlise yonke into. But we make sure, hayi, nawe uyasebenza, nawe uyi-usher, makuthiwa amen, nawe woqala nebag, awu uyajabula, uyazi wena ujabula mpela wena. You are the first one in, you are also the last one out. So people must have a great experience. Let's look at a few things going greeting and welcoming. So when you are entering, I'm sure these I've already touched. When you are entering an unknown and unfamiliar environment, it usually helps to meet a friendly face. This is true. I'm sure now uyayazi leyo nto. Ayikho into ebuhlungu njengokufika kwi-environment ungekho sure ukuthi kumele wenzeni. Frustration, kwenza ube namahloni. Number one, awujwayele le ndawo. Number two, awusazi nokuthi kumele uhlalephi. Babhizi abantu ama-usher, babhizi bashare ama-code nama-pin. The next thing, uhlale la uhlala khona, sebeyakususa futhi. Ungahlali la, sicela uhlala laphana. Usulimele. So we make sure ukuthi umuntu angafeel awkward in a service. When they come in, someone is welcoming them with a nice face. When they get in this door, they hand. Umuntu ungavele umlone, make sure ukuthi mangabe umuntu engekho emusha, engekho, just walk them all the way and leave them with someone. Ungavele nje uzo someone lapha. No, walk with them. Thank you for coming. Share that thing. It's good to see you. I'm going to hand you over to one of our ushers and they're going to make sure that you are well seated and you leave them. Thank you. God bless you. And then you go. Yes, Fidelia. I can't hear a single thing. One, two. Mfundisi, what happens if there's traffic manje endleleni and we know ukuthi mhlambe there's uMamsibone and then usis Bongi emnyango, and then we just have people coming in and coming in, and all three of them on that Sunday are visitors, and uMamsibone is taking one to the chair, omunye is taking one, omunye, and then now she's left there, and then Take, get in. Ungene phakathi uyomhlalisa also. Angeke simshiye phansi. Angithi njengoba that's why nani you are part of this class, so that in case we are short staffed kuma ushers, you can also know ukuthi normally kuhlaliswa kanjani. You know ukuthi abomama abantwana basiwa ngapha, young people basiwa ngapha, and you know we try to push to kugcwalisa front first before uyabona. So those are basic things of sitting. But umuntu must be, umuntu akangami ngazi ukuthi kumele ngiye ku left or ngiye ku right. It must not happen. So we must attend to them quickly. Are we okay? So it is important that we ensure ukuthi every single person that walks in there, they never feel awkward because they don't know what is next. Most people come to church doors, to the church doors hunting. No, not hunting, hurting, distressed, lost in their situations, etc. Therefore, a friendly, initiated greeting and a warm smile may go a long way in ministering healing to them right at the door of the church and help them open up to God's complete healing. So make sure, understand, mawuphuma endlini, understand ukuthi ngiyomitha abantu, abanye they are depressed, abanye ulahlekelwe umsebenzi on Friday nje, uza la esontweni, uthola iletter ukuthi they are being retrenched. Abanye uthola i-diagnosis ukuthi unesifo esithize, abanye uphuma nje endlini bathe hamba nekhanda elikhulu ungabuyi la. So you are dealing with people who are dealing with a lot of things. Have a smile, have that heart of compassion when you are dealing with abantu. Make someone, abanye abantu are feeling like they are not important, they are not loved, they are not noticed. Abazi, notice them. How many people have stood here in this church and said, "The smile I got from the ushers, that hug is the reason I'm here because I saw love"? So it's a ministry that we need to ensure that we master. Are we okay? So smile, fresh breath, I've already touched that. Please, please, bazalwane. I'm a Colgate. Brush your teeth. If you are not sure about your thingy, let's get them a breath mints. Abanye bethu, we are naturally sinamasmela strong. Be aware. Be aware. So fresh breath, make eye contact, take initiative and greet, personal warmth, look like you enjoy welcoming. Ngizwa mos Mr. Brian. Yeah, kubonakala ukuthi uyayi-enjoy lento oyenzayo, hayi ukuthi uphoqiwe. Ngiyibone kuwe ukuthi ya lo muntu uyayithanda lento ayenzayo. Don't ask if you are new. Don't ask, is it your first time? Rather say, "I don't think I've met you. I am what." You can ask if someone is new in a polite way. I've been asked before. I've also asked other people. You can ask in a nice way. Igama lami ngubani? Konje ubani? I don't think I've seen you. Is it your first time here? Wow, thank you. And be excited, bazalwane. Njengoba ngithi wow, be excited. Umuntu abone ukuthi hey, lo muntu wangijabulela ngathi bekangilindele, uyangazi yini. Be excited if you meet someone who's coming in the church for the first time. They must know ukuthi wow, laphana man they treat abantu abafikayo ngenye indlela. They genuinely enjoy seeing us come. Greeting and welcoming people is more than just a handshake and a smile, but it's an opportunity to express God's love through Christ and help set the tone of the upcoming worship service. Number two, help people find a seat. So, abazoza, they will be speaking practical things. I mean, I'm just reading for you, and then bazoza bezokhuluma practical things. This seems obvious, but there is an art to it. The art is all about making people, especially new people and people from no, and people far from God, feel comfortable. In an environment which is unfamiliar, people feel don't want, people don't feel, or people don't want to feel exposed, that everyone can see that they are lost. Their insecurities can rise and their feelings of self-consciousness can prevent them from connecting with God. We want to make sure ukuthi umuntu akangadisturbwa yithi from hearing the word of God. So your job is to move forward, move toward and engage people quickly and with confidence to help them know what to do. Don't leave people hanging. I shall even tell them, if you need anything, I'm here. Mawuyomhlalisa, tell them that. Please, if there's anything, mawungathi isandla kancane, I will see you. So they must know what they must know. Attend to them. Don't leave people hanging. Let them know that you can handle anything they need and that you are the one that can make a smooth and enjoyable experience. We know that no one person can handle everything, but they must know ukuthi mawuthole mina uphelele. Mawusuthole mina ufike kwangqi. Anything, I'm your man. And then let's look at another example. If you are sitting someone who is a little late and you need to sit them in front and center because that's all that is left, walk with them, stay close to them. Don't make them feel like they are clueless. Make them feel like you are sitting. So if you are sitting someone, maybe you are kungena umfundisi, for example, and mele aze phambili. As an usher, you don't just say ukuthi ke jike lapho uthi, and then uzohlala kule situlo number 2, 1, 2, 3, 4, uzohlala lapha phansi. No, walk with them. Come them, sit them, and then you go. And then the third thing is to assist in offering. We've seen that, we got that covered, right? So that's our responsibility. Responsibilities of an usher. Prepare yourself spiritually. Now, this is you. These are your responsibilities before coming to serve. A good usher comes prepared mentally, physically, emotionally, and spiritually. You don't just nje puku puku, kubonakala ukuthi you are not prepared. You pray before you come. Whatever responsibility and duty you are given, you pray. Remember ukuthi whatever oyenzayo, it's not just about what you are doing, but it's about giving someone a good experience. In case this person is coming for the first time, let them meet God. So your service must contribute to someone getting to know God closer. So it requires you to be prepared spiritually. You must take initiative. Don't let izinto zibhede because akusiyo role yakho. Don't let izinto zimosheke because you are not told ukuthi uyenze loo nto. Take initiative. Absorb the pressure of the moment, don't transfer it. Own your section, lead your section, shepherd your section. Follow the direction of your section leader. Additional responsibilities, maintain proper appearance. I've spoken about this. Ungabi madlabadlaba bazalwane, ngiyacela. Please. Show up on time. 80 minutes, 15 minutes at most, you must be at the service, bazalwane. Get informed, stay informed. Know what's happening, know what's what. Wear your name tag. We have nama name tags, sonke mos, who are already serving. From the visitors care team to the greeters to the ushers. We have our things, right? You are not required to usher every Sunday, but when you are on the schedule, give it your 100%. I'm sure that we're going to get to the point whereby some ushers sit down, others are serving in that particular day. Last one for me. If you are on the schedule, if you are on the schedule, if you're on the schedule, if you're not required to usher every Sunday, but when you're on the schedule, give it 100%. If you're on the schedule and can't make it, it is imperative that you call your section leader. Don't wait ukuze ufakwe before. Don't wait until it's Sunday. Sikubone ungekho ukuthi awukho bazalwane. Report on time. Report on time. The leaders are required to forward the plan for Saturday, latest on Thursday. So make sure ukuthi kungashayi Thursday or Friday when uthule. Uthi David ku Psalm 84 verse number 10, uthi I'd rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tent of wickedness. A doorkeeper there is the word where we get the word usher khona. Smile, talk to people and learn their names. From me, iphelela lapho. Sisimangele, if there are any practical things that you want to share, please do come forward. And then we're also going to have Sis Precious and then Sis Pretty as well. Tips nje in serving, some of the things that have helped, some of the things that we have noticed, some of the things that can help improve us so that we move to the next level. Egameni lika Jesu. Amen. Simshayele izandla seza phambili. Shaya izandla ngathi awunamona so. Siyabonga, siyabonga. Ngiyabingelela abangcwele egameni la Jesu Christ. Amen. Siyabonga baba usummarize kamnandi yonke into. Welcome again bazalwane. Siyabonga ukuthi nibuyile emakhaya, siyabonga ukuthi nibuye nisaphila. Sibonga umusa kaNkulunkulu. Amen. I would like to thank you all for being here and ngibonge futhi nabazalwane esisebenze kahle nabo last year. Sibonge futhi that this year futhi still we are going to work well together. Hallelujah. As I said, ukuthi I am looking forward to great things together. Sisebenzisane ngako konke. As Mfundisi said, ukuthi we are the host, we are the face of the church. So ihleli kimi kakhulu lento ukuthi we need to understand ukuthi what is it that we are called here for. As Mfundisi said, ukuthi as we are together in this, we don't have to like silandelelane senzani, but to enjoy this together. We are in this together. As Mfundisi said, there is no leader. Now I am willing to learn from you guys. There is no leader, so we are all here to do izinto together and enjoy serving in the house of the Lord. So bangcwele, my wish and my prayer for this year ukuthi let's excel in everything that you are going to do. Let's level up in everything that you are going to do. So for this year, bangcwele, asikhululekeni and do our best in everything. I know ukuthi some of us siyafika ekuseni to prepare for prepare the sanctuary and then sihambe semakhaya. Please, ngizocela futhi this year, please, those who are not here early in the morning to prepare the sanctuary, please make sure that you are early for the service. Hallelujah. Make sure that ufika early to welcome people. Ngiyazi ukuthi now at least i-team is growing, so we are going to rotate for ama duties ethu. So bangcwele, I am grateful. I am so grateful ukuthi we are growing, and soon nami maybe ngizo retire. So I know ukuthi at least mang retire there's somebody who's going to take over, knowing ukuthi nami phela sengikhulile, bangcwele. Hallelujah. Ngiyafika soon ku 60. Siya retire, mfundisi. But then I hope ukuthi ke as we are going to grow together, growing this ministry, ushering and greeters, we are going to work together. Bangcwele, there's some ama pointers umfundisi angazange aye kuwo la. Page 1, where they talk about the people who are fast to serve in the church. Ukuthi ama requirements akhona, we are looking for people who are fast, which fast stands for faithful, available, submissive, and teachable. So in this section, lana, we are learning that we need people who are fast. People who know ukuthi when I'm needed, I'm needed. People who know ukuthi, okay, noma kungenzakalanga ukuthi, let me jump in and do things ukuthi zenzeke. Like say umfundisi, like he said ukuthi ungalindeli ukuthi uzutshelwe omunye umuntu, but do it and then come back and say, "I did so, I did so and so. I think ibe right, yes, ibe right, or no, ayenzakalanga kahle." But ke we need people who are fast. Abantu abangazolindelwa ukutshelwa, but to do, take action. As we know ukuthi we are siba ngama sections. Khona section A, B up to F. So mangiku-place ku section A, know ukuthi you are taking charge of that section. That's your baby. You take good care of. Yonke into enzayo in that section, it's your baby. Ubona anything engahambi kahle during ama altar calls, when the prayer time, you take a look out for abazalwane. Especially when it's prayer time, you make sure that you take a look out for abazalwane, because abanye abazalwane bangena emoyeni and bangasazizwa ukuthi hayi, ngisase right or angisekho right. But then as an usher, make sure ukuthi when you are there. So if you are given a section, make sure that you take care of section yakho. I-littering nayo is part of izinto omele sizinakekele, bazalwane. Abazalwane bayadla esontweni and sesizamile kaningi ukuthi siyilwise, but ayisebenzi. But then as a person who is sectioning that block, make sure that you take care of. If you see izinto zilahlelwe phansi, amaphepha, whatever, hamba uyodobha so that the section stays clean. And the other thing is under that being fast, abantu abazoba fast, your availability. Make sure that you are available for abazalwane whatever they need. Bafuna amanzi, bafuna ama envelopes e-tithe, as long as we are available in the section, izinto zibalula for abazalwane. Bangazi basukume baloku bamemeza benzani. But when yona uleyo section, take charge of that section, because abazalwane abanye bayasaba nokusukuma. And then under being faithful, under the word fast, siqale ngo-faithfulness. Lana sithola ku-1 Timothy 1 verse 12, it says, "And I thank Christ Jesus our Lord, who has strengthened me, because he considers me faithful, putting me into the service." And I went and searched ukuthi why did Jesus Christ consider me being faithful. It says he believes in me and he sees my potential that I can do what I am called for to do. UJesu ubona mina ngi-faithful because of he believes in me that I can do what I'm called for to do. So you are not here, bazalwane, by mistake, but you are called to be here, to come and serve. So God, Jesus trusts you to be faithful. And then sithola nokuthi he knows your struggles and he sees your true selves. And he also calls you to trust him in all circumstances. He knows your struggles. As you are serving here, he knows your struggles. He say, in the Bible it says, "Seek ye first the kingdom of God, and all that you are asking for, it shall be added." So we come here knowing that God is with us. We come here understanding that God is on our side. Sizoserve and we know and we trust God with everything esidingayo empilweni zethu. God has already taken care of it. So there will be no struggles. Come and serve joyfully. There will be no struggles empilweni zethu. Mina bazalwane ngiyathanda nokucomplain and uma ngiyi-one ngiyakhala. But I've seen God enza izinto empilweni ebantwaneni bami, not in me personally, but ebantwaneni bami God is doing great things. So ngingacomplain, but at the same time God is doing great things in my family. So don't hesitate ukuthi ukuza kwakho la uzomosha isikhathi. No, you are not. But uba semseni kaJehova ngakho konke okusempilweni yakho. So lana ke ukuba faithful is to be trustworthy and be available for izinto zikaNkulunkulu. When you are being available, sibona la ku Luke 9:59 to 62, it says, "Then he said to another, 'Follow me.' But he said, 'Lord, let me first go and bury my father.' Jesus said to them, 'Let the dead bury their own dead, but you go and preach the kingdom of God.' And another said, 'Lord, I will follow you, but let me first go and bid farewell who are at my house.' But Jesus said, 'No one having put his hand to the plow and look back, it is fit for the kingdom of God.'" Your availability, bazalwane, is very important. Like Mfundisi said, your availability is very important. If you know ukuthi awukho, then you report. It says, "Let the dead bury the dead." Shuthi nento engekho important, awudinge ukuyihambela man. Bakhona abazoyinakekela leyo nto leyo. Thina sinalento yokuthi yo mangayanga bazothini. Hey, mangavelanga yo. Hey, bazokhuluma. But God says, "Be faithful." Yebo, siyayidinga imindeni yethu, siyabadinga kakhulu. But God says, "Come to me as you are. I will take care of everything yakho." And then the next point is on submissive. Hebrews 13, 17 says, "Obey those who rule over you and be submissive, for they watch out for your souls. And those who must give, you must, and as those who must give account, let them do so with joy and not with grief, for that will be unprofitable for you." We understand the vision of the church. We know the values of the church, what is expected of us. Let's be submissive, bazalwane. I've once said, endlini, the anointing ephezu kwamfundisi and the faith le umfundisi anayo, hey, sometimes iyangithusa. But sometimes ngithi I want to tap into that anointing and that faith umfundisi anayo. Umfundisi bengathi into ithi ene iyenzeka. Why are we not learning from him? Let's be submissive to the anointing of this house and the vision of the house and see what God can do in our lives. I guarantee you, bazalwane, a lot and great things will happen empilweni zethu. I'm not saying this because of angisebenzi. Ngiyazi ukuthi siyasebenza, sinama commitments ethu. I'm not saying this because of me, I'm always available. No, but your availability is very important. And then the last point is on be teachable. But everyone, or James 1:19, but everyone be quick to hear, slow to speak and slow to anger. And then Proverbs 9:8-9 says, do not correct a scoffer, lest he hate you. Rebuke a wise man and he will love you. Give instruction to a wise man and he will be still wise. Teach a just man and he will increase in learning. My prayer is let's be just. Let's be just men and be willing to be teachable. There's a lot we are going to learn, bazalwane. As we avail ourselves, there's a lot that we are going to learn ngempilo zethu. And God is going to do great things. Bazalwane, ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Our team is growing, and I believe together we can do this. Together we can take this ministry to the next level. I trust you, and I know that you'll always be there. And the other thing is we have our uniforms. So we will speak, me and Mam Twala and Sis Maria, about our uniforms, what do we do going forward ngama uniforms, so that we are all in one accord. And the other thing is, communication is key. Communication is key. Angazi njalo fanele ngibuze uMrs B every Thursday u expecta ukuthi simthumele ama schedules ethu ukuthi how are we working. So before Wednesdays, let's make sure ukuthi we say, unless maybe vele there's an urgent thing that can come up ukuthi hayi awusakhoni ukuthi uzoba khona, then sibone ukuthi si replace kanjani on the roster, but let's communicate in time. I guess bazalwane, so we will enjoy this ride together and grow together and siphakamise igama likaJehova. I thank you all. Amen. Asimshayeleni izandla. Okay, before kuza wena Sis Precious, Sis Phumzile. Question. Okay, when it comes to abantwana, it's for both abazali nama-usher. For us, thina ama-usher, we need to make sure ukuthi abantwana abadlali with the equipment, izinto ezizobalimaza. Uyabona? But then at the same time, we need to make sure ukuthi nabazali, they enjoy the service. They hear everything. So let's help them. Because kubuhlungu umzali uze enkonzweni, umntwana uba excited makafika la ebandleni. Uba excited, ufuna ukugijima everywhere, ufuna ukukhululeka. Let's let them be. Let's let them be, but then we make sure ukuthi abadlaleli, especially kuma equipments, abadlaleli especially nala stage to disturb the service. But then if they run around yonke leya ndawo, let's let them be. Because sifuna nabazali bafile ukuthi endaweni e-right, because manje vele abantwana baba busy kakhulu, baba busy, and asifuni baluza. We need them in the church. Abantwana, they'll grow to know ukuthi sengisesontweni. Every Sunday mangiya laphayana ngisesontweni, this is expected of me ukuthi kumele ngiyohlala ngale. Or hayi ngihlale eduze kwamama ngibe still. Sizozama bangcwele, but then asingayenzi ukuthi nokukhonza kwabo ukuthi stebheke, but let's help them ukuthi yonke into ibe right. Abantwana eventually they will come around and understand. Baningi asebakhulile sebaya understand ukuthi hayi eyami indawo yokuhlala ingale. But kulaba abancane, let's just try to control them bangabi over too much. Abaphi? Baphi? Bedakiwe, bedelele, benza Oh. right. With those ones, we are trying very hard to calm them down. Siyazama kakhulu ukuthi siba-calm down, sibenze sure ukuthi listen, usebandleni, ungadisturb abantu, sit down nawe umamele. But then laba ba unruly khona la laba ba unruly ukuthi hayi in such a way ukuthi hayi phela ke akusabekezeleki, hayi uyamcela, hayi ngicela siye ngaphandle. Simbeke isandla ngamandla. Ngicela siye ngaphandle sikhulume kahle ngaphandle, yabo. But then yes, and then oh, into bengicabangile khona manje seyibalekile. Azikho mhlophe mahali inwele. Eish, mfundisi. Okay, zobuya. Oh. Ikhulumele phezulu bazani, i-generate nani. Oh, yes. Okay, the other thing enye futhi bangcwele engizothanda ukuthi sibuyele kuyo futhi is ama sessions ethu of my prayers, that we need to go back again to praying again. So I don't know if we can include the whole team manje or sibe sodwa futhi ama usher. Hayi, ngizoyikhuluma as ama leaders le, ningasifaki. Okay. Yes, we need to go back to our prayer sessions, and then I was thinking of Saturday ngathi e right. Hayi, senzoyikhuluma private le. Eh? No, not coming to church. I want to coming to church, it won't work anymore. I think online now it will work for us. Afternoon online. On WhatsApp. We will discuss that with Mrs. Twala. Yeah. So, yeah, bazalwane, be ready. Be ready. We are going. We are leveling up. Nihamba la Any esontweni? questions? Nihamba la esontweni? No, siya auditorium, mfundisi. Okay. Yes, to our auditorium ila siyakhona. Siyahamba singena ku auditorium. Please bazalwane, ngiyanicela, ngiyanicela. Those abangezi kuseni ukuzo prepare, please make sure, because abanye abazalwane bafika ngo9, sebefika sebezojoina i-intercession. Khona abathandayo ukufika ngesikhathi se-intercession. So mina I will prefer ukuthi ngo9 nifike bazalwane. And then nisi-release nathi laba esisazokufanele siyogijima siyoziprepare. Njengomfundisi ashilo wathi cleanliness is next to godliness. So we need to need, nathi we need to come back and smell fresh. Umfundisi ayathi kimi uyaphi, wawungahlali phansi ngoba ngeke sikunukele. Ngithi mfundisi ngeke ngikhone ngendlela engijuluka ngayo, ngeke ngize ngikhone. So Bangcwele, please, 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 we need you and we really need you. Ngiyabonga futhi kakhulu kuma greeters. Nincede kakhulu December, you were there and then navala gap. Siyabonga kakhulu. Thank you very much. Hallelujah. Amen. Asisheleni izandla uSis Pretty. Siyabonga kakhulu Sis Mangele. Ngiyabingelela abangcwele entsambama egameni lenkosi, amen. Amen. Mina ngimela ngimele ema ushers. Ezisingama ushers kokuqala nje singama ushers funa sibe nelithando. Sithandzane thina singema usher before siyothandza bonke abantu laba bokuqhamuka bangene eminyango. Ufuna satane thina ukuthi siphila kanjani. Uyakubona sihlonipha kokuqala nje ufuna sihloniphane singabuki ukuthi njengoba ngiyabona sekujoyineni nalabancane yabo. Singabathathi ukuthi ngilabancane kithi kufuna sibamukele as si level lay 1. Kwesithu lengikubonile last year kokuthi ema ushers ayaleka if sesiphuma sisihamba. Nakuphume inkonzo ama ushers avele athwale emabag ahambe. Ekubeni ufanele sincedisane bazalwane. Awubabize ngamagama sibabone. Lapho ke hayi ngibonile last year ukuthi hayi akuhambi kahle bazalwane. Ezisike ma ushers sifuna umsebenzi wethu siwende ngelithando. Angisho sivumile sathi singema usher. Konke lesikwendako sifuna sikwende ngelithando. Uyakubona? Nangekho into nangekho ethandweni ngeke uyende njengoba. But if into uyenda ngelithando uyakubona umsebenzi wakho uthandze. Njengoba sivuke ekseni siye emsebenzini angisho ngani ngale siyahola siyagijima uyakubona ngoba siyathi ukuthi siyohola nalana siyohola siyofumana umchelo ezulwini. Lokhu sikwendako la asikwendeli la kuphela but khona la sofumana khona umchelo. Yabo, so mina ngimele nje ukuthi ama-ushers nasicedza nje fundisa preacher yonke into iphela, masibambisaneni makhaphethi, kuyoba easy kithi, yabo, singathwalisi bantu ababili. Ngike ngibone Bhut Brian sekaphethe titula edvana ehla enyuka epheka, yabona, hayi, ayihambi kahle bazalwane, ayihambi kahle. Ngasho kanjalo nje, njalo nje mfundi. Kunjalo nje. Sis Maria, anything you want to add? Yabona. And then Sis Precious, you're going to take after that. Uthe sithandvana ngithi. Ne-uniform mfundisi, nasithi sicela ukuthi sithenge i-uniform, yabona nje, ema worshipper yathi amnanzi nje uniform yabo nje, yakubona, nathi siyafisa ukuthi this year sihambisane nabo, sibe according iline. Uzothi ama uniform asinamali yabo, funa sibudget, yakubona, yebo, asinayo imali but funa sizame, yakubo. Siyabonga, simshayeleni izandla. Asishayeleni uSis Maria izandla. Hallelujah. Ke a dumedisa ka moka ka lebitso la Morena rena Jesu Kriste. Amen. Amen. Le nna ke a leboga. Modimo a nthwele, a nkiša gae, ka ba ka boya ka morago ga nako e telele. Ke sa buile, ke sa le wa lena. Amen. Nna ka go usharing, ntho e, like as our ministry hospitality ka moka ga yona, ne ke kgopela gore re lebelele, re be le mola that part e la re look for people with the heart, with the right heart. That right heart, we're going to read 1 Samuel 16 verse 7. No. Uh-uh. Ke scripture tše ke di humanang mo moruti. Nna bjale ke bona go sena 16 mo Bibeleng ya ka. E re 1 Samuel chapter 16 verse 7. Do not look at his appearance. Yo, I can't see properly. Look at his heart, because the Lord does not see as man sees. Yes. Yes. Yeah, and another thing as hospitality, ntho nngwe re ka e bonang, for example, le batho ba ba, ke tla reng, ba sokolang or ba tlhokang, ba needang, e ka ba financially, spiritually, like we can see people when they come in, if they are broken. Amen. And that thing that is going to help us, if we pray, guys, we'll be able to see people who are coming in, hore ba byang ba tswa kae. Another thing, like le ka mola di departmenteng tša Sunday school, go na le bana ba e le gore re kgona go ba bona gore ba tswa malapeng a mabyang. And then on that thing, rena ka mo hospitality, re ka tšea kgato ya gore re ka kgona go latelela bana ba, ra dia di follow up mo batswading ba bona, ra kgona go thuša mo re thušang gona. Le also di batho ba bagolo ba batlang mo kerekeng, re ka kgona go ba bona mo ba tlhokang gona. We don't have to wait gore re kwe batho maybe ba šetše ba seba or mozalwane o mongwe a lesitše kereke moki because of o a sokola like dijo or anything. But through us, we can recognize, we can see those people. Another thing, batho ge ba eta like mo kerekeng, ba tsena mo kerekeng, ge re ba lebelela with that right heart, ka lerato, re tlo kgona go ba fa lerato, go sa kgathalege gore motho kwa mohuta mang, o tsamaya ka eng mo kerekeng. Ke mo lerato la rena le tlilo bonagalang gona, ra kgona go representa kereke ya rena. Because ge re ka lebelela batho ka di-standard, kereke ya di-standard, bazalwane, a gona mo e yang gona most of the time. Dikoloi la di parka ka kerekeng, tša tala there and there, but kereke wa hwetša le gore spiritually ga e gole, like community so ga gona ntho e diragalang. Ka rena hospitality, ke rena re ka tšeang kereke ye, ra iša to the other level mo community ye ke. Amen, ke a leboga. Thank you. you. Asimshayeleni izandla as we welcome Mama Twala, Precious Twala. Hallelujah. Amen. Ngibingelela bazalwane. Ngibingelela bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. A lot has been said bazalwane. I'm just going to add kancane la engibona ukuthi kusele khona. But firstly, before that, I'd just like to take this moment and thank ama greeters and visitors follow-up team. I'd just like to thank you guys. Like last year was our first year, but you did absolutely great. Even though ama ngabe bengekho, mangibheka i-live, benginibona ukuthi nikhona kuma-post. You didn't take advantage ukuthi angikho and then you don't do your job. I'd just like to say thank you. And also, noma ngabe ngi-late, I'll find you guys nimile kuma-post wenu. I'd just like to say thank you. And I also like to emphasize, guys, ukuthi I'm not a dictator, mina. I'm not ukuthi ngiyi-leader. This is going to happen. We are a team. We are a team, bazalwane. With that said, let's take our team to the next level. I need us to start strong so that we can finish strong. And I'm happy because, as umfundisi said, ukuthi ama-smile wenu siyawadinga. With you guys, I don't have to search for ama-smile wenu. I thank you guys ukuthi every Sunday, manimile kuma-post wenu, you are having fun, you are enjoying, you are smiling, you are greeting people. I don't have to force anything out of you. So ngiyabonga. And let's take into consideration lento umfundisi ayishilo ukuthi singalindi abazalwane benze zigzag beze kithi. We need to put that into action. Let's approach them. And I'd also like to emphasize endabeni yokuthi if awuzi, sibancane thina ama-greeters. So I hope you understand ukuthi if awuzi, ungibangela umthwalo ongakanani because some of my youth, I have to share them in media. So if I've said to you, usepostini and then you don't come, it becomes a burden kimi. We'll get to a point where sibaningi and then sizochangana ngokuma ngaphandle. So for now, I'd like you guys to please bear with me and cooperate with me. Amen. The few points that I would like to put out or ngizisho ezithi things ushers and greeters on duty must avoid. Yes, I haven't seen this before kuma greeters nama ushers, but I'd just like to emphasize ukuthi spending time on your phone while on post. Can we not do that, bazalwane? And then number two, don't get caught in conversations with friends or other greeters or ushers neglecting your duties. Bazalwane, please bear in mind and remember ukuthi our first time visitors are our VIPs for the day. Usisi Thabiso ngiyamazi, ngihlala ngimbona every Sunday. Nangu umuntu omusha uyangena, mina ngisabhizi ngisamhaga, ngisathi yo umuhle ngisamcomplimenta, the new person passes us by. Let's not let that happen, bazalwane. If you see i-greeter entsha, uyamtshela ukuthi chomi second half ngizokubona makuphuma isonto, u-attenda i-greeters. You welcome them, sorry, you attenda i-visitor. You welcome them, you futhi mawubona ukuthi uyaqala ukufika, hamba naye. Hamba naye. I've seen ubaba Sibanda do this. Hamba nabo until ufike umhandlela umnika i-usher emnyango. Amen. Do not abandon your post without arranging a replacement or alerting your leader for any reason. So mina ngazi ukuthi uNeo ngimbeke egate-ini, sinini uNeo angisambone egate-ini and I don't know what's going on. Please let me know if or let others know ukuthi uyasuka epostini yakho. No chewing of gum, especially while attending to abazalwane. Chapisi must fall, bazalwane. Having an unfriendly face while on duty. I've already stated that. Speaking out of turn to each other and the Congress goes back to what I said earlier on, ukuthi ama visitors, our VVIP. Mawuhamba naye, you listen to the person. While wenza ama conversation amancane, you listen to them. Mabasuka etafuleni, bazalwane angisakuboni kwenzeka lokho and iyangiwarisha. If umuntu first time visitor uphakamisile isandla, even if I haven't assigned you to that person, makuphuma isonto, please take that person umuse etafuleni, even if it's not your visitor. If uyambona, I've seen a lot of times ama visitors, they don't know where to go. Abazi or baphume ngapha, or baphume phakathi, or baphume kuphi, baba confused. Just iya kuye, umthathe, umbeke etafuleni. That's why I've said, that's why mangbhala is-schedule ngiyasho ukuthi Sis Queen Sunday School, Sis Ashley la this side, this side. Let's assist ama ushers bazalwane. If uyambona ukuthi uphakamisile and uSis Maria akambonanga ukuthi uphakamisile akamnikanga i-visitors card, assist uSis Maria, umtshele ukuthi Sis Maria naye enye i-first time visitor. Bamnike i-card. And then maphuma isonto uyamthatha umise etafuleni. Nabasuka etafuleni senyahamba bazalwane, anilindi sicede ngama visitors esontweni etafuleni. Ama visitor wenu makasuka etafuleni, they need to be walked out. Umvalelise, mtshele ukuthi sesohlangana efonini. Amen. Do not overlook things such as litter or distractions around sanctuary during the service. It goes to taking the initiative. Ungayekeli into uthi hayi umsebenzi wama-usher. I believe you are i team A1. So bazalwane, if you can, if awujahanga anywhere, let's help ngokubutha amamati, especially na during the week services, amatende and whatnot and whatnot. We are a hospitality team. Let's all work together. Amen. Ngiyabonga kakhulu and I hope ukuthi sizosebenzisana sisonke nama-usher and I hope we're going to do better. And mfundisi, as I said, we're going to be looking nice, we're going to be smelling nice. Manifuna ama donation ama perfume ningithinte ne. Amen. All right. Simshayeleni izandla naye, especially for ama donation ama perfume. Okay, ngicela uku-adda kancane concerning itafula lama visitors ethu. Bangcwele ngiyazi se lento le isiyaqala futhi iyenzeka, which is beke yakhuzwa before ukuthi abazalwane bazosuka baye le etafuleni. That table is for visitors and the greeters and the ushers. So please, the usher prepares the table, you greeters nikhuluma nama visitors ethu. So please, let's not open the table for abazalwane. Please. And I believe, Mam Twala uthi nalaphayana uyasho ukuthi who's there at the table. Yeah, so senze sure bazalwane ukuthi it's only those people who are assigned for the table who are at the table. Let's not all run there and si cause havoc. Ama visitors ethu asasukuma sekugcwele lapha sekuba isiphithiphithi akusa understand ukuthi kwenzakalani. Amen. For a coke nje. They are also welcome because angithi ama visitors abo sometimes abashy futhi ukuthi eze lapha. So let's let them come. Okay. Amen. Ngifuna ukuya etafuleni sibashayeleni izandla. Siyabonga kakhulu bazalwane. Do you have any questions? But we have come to the, are we ready for the year, bazalwane? Are you ready to level up? Are we ready for the next level? Will it show in how we serve the church? All right, let us stand on our feet if kungekho kunye okukhona egameni lika Jesu. Amen. Minister, ndiyacela ususivalela mase kungekho. Bayingakho abanganazi incwadi. Church workers, if you don't have, raise your hand and then tell me why unganayo. Bazalwane, incwadi ikhona. Please make sure ukuthi if you are serving, you have the church workers. This is our, this is we, every church worker must have this. Please note somewhere ngo, angazi calendar, nibonile calendar ngithi kune church workers camp. Ngiyacela, can we start planning for it? Church workers camp, I'm expecting ukuthi sonke sihambeni for that camp. It's just overnight. Please just prepare financially and otherwise. Talk to someone. Kuma groups wenu, leaders, please start to communicate into your camp. Let us start planning around into your camp. Everyone must be there. So ngiyacela ukuthi by the time ufika camp at least incwadi usunayo. Angithi bazalwane. Okay, minister, sicela usivalele. Sibonge. Amen. Hallelujah. Abazalwane, can we bow our heads? Father, we pray in the mighty name of Jesus. Nkosi siyabonga namhlanje Nkosi for our workshop, our training. We thank you Nkulunkulu wami Baba ukuthi we have learned God. We have been reminded how to become the best ushers and greeters. Lord, we thank you for training us to give good hospitality to our new visitors. Father, siyabonga Nkosi for this blessed session, Lord. We pray that we may move into the next level. May we level up. May we take everything that we have been trained with serious. May we honor the word of God. May we put it into practice. In the mighty name of Jesus, we pray. Lord, as we are about to go home, may we remember what we have learned and apply it, Nkosi. As we come to tomorrow's service, Nkulunkulu wami, we pray for grace, God, to be able to apply each and everything that we have been trained with, my God. May we serve you with excellence. May we show that we are a church that is ready to go into the next level. Heavenly Father, more than anything, we pray for your grace. May you help us. May you help us carry your work to the finish. In the mighty name of Jesus, as we are about to go home, Father, may you bless each and everyone in this place. Ngegama likaJesu we pray. Amen. Thank you bazalwane for coming and for giving yourself. Asibonane sicela kusiza nje ukuthi gqugqu itulo kancane kancane and then we sikhululeke sobonana kusasa on time. Amen. Bazalwana sikisi kancane to our new ushers ngizoni-eda.